paret, pas melhor, a mièg camin de ton temps. T'agacha. Aquí siás tu l'estrangièr, aquel que fa virar las tèstas, que los efants trapan estranh. A, te regaudisses de la situacion. Un mocador de seda. M'an dit a l'ostalariá que vos seguissèsse, que vos tornèsse menar. Es dangierós aicí pels estrangièrs, vos cal venir amb ieu. Parla d'una votz freula, mas autoritària. A una mission, aquel dròlle. L'acomplís. De militars, vestits de guèrra, sortisson lèu, lèu, lèu que per acabar totes. Lèu la musica, sentís-lo. Aquò que pausa, que perdura, un sovenir de l'epòca escura. E ne pòt pas quitament clicar un moment tot sens fabricar. Sus la man dreita, un mocador de seda fragila. Notre travail a été mis en scène grâce à Jean-Louis Blénet de Tiòla Rampa, qui nous a téléphoné.